Djasabra awoki nos lo tin un torneo di boxeo, four man tournament, dus combat boxing. Boxing combat ta djis gewoon un pelea gewoon normal entre nan cuatro. E ta semi elimination, dus un pelea bo gana bo ta bay final, bo perde bo ta bay bo ta cay afo. Tussen otro nos lo tin kickboxing y nos lo tin extreme kickboxing. Nos lo tin un pelea di extreme boxeo. Extreme boxeo ta gewoon bo ta usa e glovenan MMA di cuatro ons. Esei ta ku disiplina, ku hopi regla kua WKA tin nan regla establesí kaba i a nos manera WK Aruba lo establesé na Aruba. Djasabra nos papiando un total di 13 pa 14 pelea. Nos tin un total di sinku bokseo i un total di shete pa ocho kickboxing. Nos lo tin un pelea di mucha muhé kontra Sint Maarten, Aruba versus Sint Maarten, i si bo ripará e mayoria di e atletanan ta bin fe Miliar Academie School. Dus mi kier a gewoon gradeci e na su atletanan cu ta compitiendo cu nos y ya, atleta ta keda atleta y ta pa un y tur pa nos nivelnan bay na riba manera nos por haci esey. Aruba tin hopi atleta na Aruba pero tin un par di nan ta scondi, nos nan tin cu sali y pa nan bay dilanti. WKA Aruba ta traha cu tur hende WKA Aruba ta traha y sobra nos kier hisa calidad di nos atletanan na Aruba. Entradanan ta gewoon 25 florin general, 50 florin ringside. Mi persona mes ta bende e ticketsnan na ringside of general. E na borde bendi na porta, dus ora bo bay nan bo tin bende na porta. E porta ta habri 7 or, e evento ta cuminsa 8 or. Mi ta invita un y tur Aruba completo pa bin apoya nos atletanan cu nan tin hopi talento, pa asina nos por yega leu cu nan. Guys, cora bin, e ta bay ta hopi bon, e pelea ta bay ta hot, ta bay tin bon matchnan y nos tin un faha pa defende, dus e ta bay ta cayente. Preparacion te, movimento nan te, skills nan te, con nobo. E ta algo exciting. Ainda mi no a haya chance di haci e ultimo biaha door di lesion mi no por haci, dus e ta exciting pa biaha aki. Mi ta invita tur mi amigonan, friends nan, colega, bin asisti pelea na Brasil. Ja, boso tur djasabra 4 di maart, bin wak nos, ami ku otro brother tambe. Nos ta kla pa bringa, nos ta train duro pe, anto Brian, nos ta kla pa bosago, pa nos bai ku gana. Welcome tur hende, tur hende bon bini pa bin. Tambe ta un show. M'a haya un chance cu mi por brinda e crowd un bon show, anto demostra mi mes cu mi tambe por haci algo cu mi ta prepara. I feel ready, feel good, confident. Mi ta invita mi ta Aruba, no pa mi so, pa full mi team nan cu ta bin aki. Mi ta warda boso djasabra.